Lolu sasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili ngokuhlwanje. One or two meetings of the G20 that I attended here was not very pleasing. Umongameli Cyril Ramaphosa ugxeke kabukhali isimo somasipala baseGauteng ingakumbi umasipala ombaxa waseGauteng etyityimbiselwe umnu wamagosa aphetheyo kuba alungise esi sixeko. We have arrested over 116 illegal immigrants, and of course, you're having some drugs. Amapolisa aseGauteng abambe abarhanelwa abangaphezu kwe-1,200 kuqoqo lwephulo i-Operation Shanela eGauteng. Molweni emakhaya nanguvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa utyityimbiselwe umnu wamagosa karhulumente wephondo iGauteng evuna intlanganiso yesigqeba sephondo. Umongameli ugxeke kabukhali imeko abakuyo masipala baseGauteng ingakumbi umasipala ombaxa waseGauteng. Umongameli Ramaphosa uhlaba ikhwelo kurhulumente wephondo ukuba abhinqe umfutshane phambi kokubanjwa kwengqungquthela yentloko zamazwe i-G20 ekupheleni kwalo nyaka ngelilungiselela eli lizwe nabembalo. Fails, South Africa cannot succeed. Umongameli wasizwe uCyril Ramaphosa uthi akagculisekile ngesimo sesifundazwe saseGauteng. Ucele undunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi ukuthi kulungiswe ingqalazinda kulesi sifundazwe. uRamaphosa ekhuluma nabaphathimandla besifundazwe uthi asigculisi isimo somasipala kulesi sifundazwe. One or two meetings of the G20 that I attended here was not very pleasing. The environment that one observed was not a pleasing environment. I say this so that we can improve immensely. Omasipala baseGauteng bangcolile. Ama-pothole agcwele imigwaqo yonke kanti futhi abahlinzekwa abantu ngamanzi isifundazwe sonke. uRamaphosa uthi zonke lezi zinto kumele zilungiswe. There are recurring problems across Gauteng. Some of these include the issue of governance failures, that is. Some of them include financial management or mismanagement. Some of them include crumbling infrastructure, crime and lawlessness, as well as unreliable service delivery. Njengoba iningizimu Afrika izobamba ingqungquthela ye-G20 ngoZibandlela kulonyaka, uRamaphosa uthi omasipala kumele bebe bahle, ama-pothole alungiswe ukuze nasabantu baseningizimu Afrika bezozuza. So I'm making a call to all of you in Gauteng as well as in the metros. Let us make our metros presentable. We are the president of the G20, all of us collectively, one and all. And as we are going to be getting visitors throughout the year, let us make our province and indeed our country presentable. uRamaphosa uthi kulezi inyanga ezayo uzobuka isifundazwe saseGauteng ngesolokhozi ukuze ingqalazinda kulesifundazwe izolungiswa. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngiseGoli. Ukanti umasipala ombaxa waseGauteng uthi konke kuhamba ngendlela kumalungiselelo okusingatha ingqungquthela ye-G20 ekukekeleni kwalonyaka. Izaba kokuqala lengqungquthela isingathwa kwilizwekazi lase-Afrika. Isixeko saseGauteng siqinisekisile ukuba ukhuseleko luyakuba ngundoqo. Gauteng's unique position in the national landscape is both an opportunity and a challenge. While it may be the smallest province in our nation in terms of land size, it is the giant in many other respects. Inhlangano ebhekela ukusebenza kwezemigwaqo eGoli Johannesburg Roads Agency iqinisekisa abantu bakuleli ukuthi nakanjani angeke iphazamiseke icukuthwane ezobe ithamela ingqungquthela i-G20. In state of preparedness for G20, I think the city is ready for G20, not because of traffic lights. Continuously we maintain these traffic lights as a plan, as a program for us. It's not because of G20. It's because we have to maintain traffic lights across the city. Now, the relevance to G20 is not that much because if you look at the routes
that are identified for dignitaries that will be moving from hotels to airport and whatever. They are mostly provincial routes, so they are not really inner city or city roads or access roads. So from our case, really, there's not much that we can say we need to be prepared for, not prepared for. Ngisho nongoti bezobugebengu bathi cha amasela wakhohlwe amaphoyisa amngomumo. We've got crime intelligence that is on the ground. They've gathered and done all the sweeping, and we will be having some certain, drones and helicopters that they will be, conducting aerial views. Like we've seen, it's the norm. But rest assured that the country, it is safe. Ongoti ababhekela ukusebenza kahulumeni bathi nakuba idolobha iGoli libhekene nengqinamba eyifaka phakathi ukugqoza kamanzi kanye nenkinga yogesi, kodwa lezo inkinga ngeke zize ziyithikameze ingqungquthela. Igama lami nguCalvin wakwaDludla, eindabeni zeSABC ngibika kuseGoli. Amapolisa aseGauteng abambe abahanelwa abangaphezulu kwe-1,200 ngenxa yolwaphulo mthetho olwahlukahlukeneyo okukuze emva kokuqala kwephulo lamapolisa i-Operation Shanela ngentsasa yangoLwesithathu. Abahanelwa babanjwe ngethuba kuqhutywa uqoqo kummandla waseGauteng. Uninzi labahanelwa babanjelwe kuba kweli lizwe ngokungekho mthethweni, ubundlobongela obusekelezelwe kwisini nokophula imithetho yezendlela. Lendlu seleminyaka edlule kuma-30 evelisa iziyobisi. Le ndoda ineminyaka engama-51 ngomnye wabahanelwa ababanjelwe ukuvelisa nokuba neziyobisi ezixabisa ngaphezulu kwezigidi ezilishumi zerandi. If one may indicate in terms of the machinery there, we're having two machinery. One of the machinery is having 36 stations in terms of processing, and the other one is having 12. We're having the scale, we're having the end product. So could they estimate, the value to 10 million, but however, the owner of this premises is arrested. Kolunye uqoqo lwamapolisa eHillbrow ngabahanelwa abadlule kuba-200 ababanjwe ngethuba lephulo i-Operation Shanela. As for now, one can really proudly indicate that we have arrested over 116 illegal immigrants, and of course you're having some drugs, of which is roughly 4 drugs. And I must indicate that before we start here, yesterday we started with Operation for the Detectives. We have arrested over 1,021 suspect wanted. I-Operation Shanela kulindeleke ukuba iqhubeke ngokungenammiselo, ukanti abahanelwa ababini ababanjwe kwindawo ebivelisa iziyobisi eWestern Noria kulindeleke ukuba bavele enkundleni kungekudala. Kwalapha ezindabeni, alisekho emhlabeni itsha-ntliziyo lezopolitiko eliphuma izandla umhlalutyi nombhali uGqirha Rhumulemo Mukayo beminyaka yi-61 ubudala. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Amaqela ezopolitiko avakalise izimvo zawo kwingxoxo-mpikiswano epalamente mayelana nesigqibo sikamongameli waseMelika uDonald Trump sokunqamla isibonelelo kweli nephakanyiswe nguJulius Malema. Zivakele izimvo ezahlukeneyo zemibutho yezopolitiko epalamente kwingxoxo-mpikiswano ebiphakanyiswe yinkokheli ye-EFF. uJulius Malema uphefumle ngokuba urhulumente aguzule amaqela amabhulu anocalucalulo ngokobuhlanga ukuze abantsundu baxhamle umhlaba owaxuthwa kubo. We will expropriate land without compensation, whether they like it or not. If they object, they can seek refuge in America. Kambe ke umphathiswa wezempilo uphefumle naye ngesiphakamiso sikaDonald Trump otshotshe entla ngesizwe saseMelika esingasayi kulinceda eli ngelithi okaTrump akankonyanga nesenti emdaka yeli. Trump doesn't owe South Africa any cent whatsoever. And for that reason, we need to stand on our own. Kananjalo iMK ithe le ngxoxo ayingqalanga kuncedo lwaseMelika koko imayela namagunya ulawulo lomhlaba ankonywe zizandla zabagqoba ngokobuhlanga phofu bengumyinge omncinci kakhulu kuluntu lweli. This is not about aid, it is about power, control by a minority of racist landowners and beneficiaries of colonialism and apartheid over our
our land and resources. Lo gama iDA iphefumle ngeligxeka kabukhali amanyathelo wesibonelelo esenqanyulwe ngesaquphe iMelika. We believe that the abrupt manner in which the funding was stopped was unethical and wasteful, and it has not allowed governments, including our own, to make contingency plans and to allocate budget to cover funding shortfalls. Ukanti ke usekela mphathiswa wezothutho weli uMkhuleko Hlengwa uqinise ukubaluleka kokuba uMzantsi Afrika wenze intshukumo zokuzimela ingakumbi kwezoqoqosho ukunciphisa amathuba okuqhokreka ngenxa yamagingxigingxi wezopolitiko wehlabathi. Yena ke umphathiswa wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko uGayton McKenzie uthe neMelika ubuqu iyawudinga uMzantsi Afrika ke ngoko obetheka lamazwe omabini noxa eli lwakuliva ngokuthe xhaxhe ulwamvila. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Alisekho emhlabeni itshantliziyo lezopolitiko eliphuma izandla umhlalutyi nombhali uGqirha Rhumule Momukai. Umzimba walomseki wombutho wezopolitiko iSOPA ufunyenwe ekhayeni lakhe eGarankuwa ePitoli ngokuhlokwa ngolwesibini. Elinye lamatshantliziyo yomzabalazo wenkululeko aphuma izandla uGqirha Momukai besaziwa ngothando lwakhe njengogqirha wezempilo nomthandi wolwimi lwemveli. uGqirha Momukai wazuza isidanga sobugqirha wezempilo kwiYunivesithi yaseNatal ngalo maxesha kwaye belitshantliziyo elifuna izuzwe ngokupheleleyo inkululeko. Those are for majority rule, for the restoration of the country, that's the land to black people, and for the equitable redistribution of the country's wealth. uGqirha Momukai ngumseki wombutho wabazinca ngebali Socialist Party of Azania kwaye wakhe wangusosiba jikelele wayo. It's extremely painful because he was one of the finest people we had in the movement. He had the brains, he had the humor, he had the humanity which all of us are seeking. We are devastated beyond measure. We're pained even more by what we are told that the manner of his death may in fact not be a natural one. Ufunyenwe sebande ekhayeni lakhe eGarankuwa. At the moment it would appear he was attacked inside the house and killed. There's blood spots all over in the bedroom where he normally sleeps, on his bed and in the passage. And you can also see some footsteps to say there were actually more than one person who could have been responsible for that. From our side, we believe he was murdered. Makaphumle ngoxolo. Otyhola ngokutyelwa imali engange-21,000 kwinkampani yalo besakuba ngusodolophu waseRhawutini uMnumzana Kabelo Gwamanda uthi phela kwento ayifunayo kukubuyiselwa imali yakhe. Oku kusemva kokubaliyela rhoxiswa ityala lobuqhophololo elivulwe ngakuGamanda ligunya abantu lezotshutshiso kule veki iphelileyo. Ulifa Libitsa ebenethemba lokuba inkampani ithemba lama-Afrika yaguqula ubomi bakhe ngethuba etyala imali kuyo ngo-2014 uthi uMnumzana Kabelo Gwamanda kunye natyholwa naye uMduduzi Zondo bamthembisa ukuba akazukuzuza nje iziqhamo ekutyaleni imali kule nkampani kodwa uza kuba ngumnini izabelo afumane izabelo ze-4% kule nkampani. Tilekaya ka kenya tšhelete first time which is it was 11,000. From more ha ke fetsa ho ikenya tšhelete ne ke kenya ko Maponya ke drive kena Kabelo Gwamanda re tsamaya le Mduduzi. Ngelo xesha kutyholwa ngokuba uGwamanda wayeqhuba ishishini lakhe kwikhaya lakhe. OkaLibitsa uthi wothuka kanobomxezi bonejikelwa ngogxa bakhe kweli shishini. Le hore sometimes se ba ignore di-call tsaka but before the time vele ntse ke le processing ya ho patala tšhelete like dintho ne di le simple ne ba kgona ho tla mo ke dulang ba pake so ba kgone ho driver hore ke ye ko deposita tšhelete ko accounting ya ithemba lama. Loyise uthi imali engange-21,000 ayityalayo yayimali ayongileyo naweza kuyisebenzisela ukuqhubeka phambili nezifundo zakhe. Initial plan yaka enele hore ke ko FET college ko etsa poela maker since vele tšhelete e ke investile ko themba la ma-Afrika e sa khutla it means di dreams tsaka le tsona ho ile wa fela jwalo ka tsona.
ukanti iqela likaGwamanda kwezopolitiko iAl-Jamal likholelwa ukuba umsulwa uGwamanda kwaye liqela lithi uza kuqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe kweli qela. He lost 2 jobs, one as a mayor and one as an MMC for community development. But the law must run its course, and we are very happy that the NPA acted impartially. Ulibitsa umile kwelokuba olulibaziseko kwinkonzo yobulungisa kumshiye edane kakhulu ezisola nangesigqibo sakhe. Uhlolo lwaqhutywa kumatyotyomba aseMiddelburg eSaldanha kunxweme lusentshona apho Jocelyn Smith oneminyaka emithandathu ubudala walahleka khona ngoFebruwari wonyaka ophelileyo. Ukuhlolwa kwale ndawo inxalenye yenkqubo yenkundla kwityala eliqhubayo ngoku eSaldanha malunga nokunyamalala kwakhe. Inkundla ityelele ummandla wamatyotyombe eMiddelburg apho wagqityelwa khona ubonwa uJocelyn. Oku kunike umbuso namagqwetha wabatyholwa ithuba lokuqokelela ezinye iinkcukacha. Abatyholwa kunye nomcuphi baye bolatha namanye amatyotyombe anikisa umdla kweli tyala. Ngaphambi kolutyelelo inkundla iphulaphule ubungqina bomphathi wesikhululo samapolisa saseSaldanha Bay echaza malunga nethuba wake wadibana nalo noKelly. She was acting like it's normal for her that the child is not there. What worried me is when she indicated that the child has made her famous. Usibola ukwachazele inkundla ukuba ngethuba uKelly efunelwa enye indawo yohlala wayethe phithi enyanzelisa ukufunelwe iqabane lakhe uApollis engakhathazekanga ngabanye abantwana ababini. There was accommodation available for her to go in Vredenburg. She didn't like that accommodation because that accommodation was only going to accommodate her and it wasn't going to accommodate the boyfriend as well because the accommodation was only for females. Sele kuphele unyaka waduka uJocelyn, umbuzo ongenampendulo ngowokuba ingaba wayokutshona phi. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eSaldanha Bay. Usuku benzolo. Butani mawethu ngicela sikhongozele naluqikelelo lwemozulu ngokuhlanje sawubona nanke umsinga womoya obandayo ukuchochola umzantsi intshona welizwe kodwa ke awuphethanga zimvula ngaphandle nje kwemozulu emathumba ntaka kwimimandla esentshona ekwindawo sembindini kuyakuqhina phaya eNorthern Cape sabonto bamahle kakhulu amathuba emvula alindelekileyo kwezinye ke indawo ngo30% bengu60% kwakhona phaya eGauteng ngomso ke mbukeli nanke alamsinga womoya obandayo ungena uyishiya ke futhi indawo xana naze phaya kunxweme olusempuma udala ke lamathuba amahle kakhulu emvula phaya eMpuma Koloni kuyakuqhina phaya eNorthern Cape kungenjalo ngo30% nje kumathuba emvula olindelekileyo kwezinye indawo ezelizwe kodwa ke mbukelo uyabongoza into obuqhube ngononophelo ngenxa yezibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaya kwendawo ezifana naseMpumalanga kuyakuqhina phaya ePitoli kanti ke South African Weather Service iyabongoza into obuqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya kwendawo ezikumzantsi ntshona waseMpuma Koloni ngokunjalo naphaya eGauteng kokuqhina eLimpopo ngomso ke mbukelo sabonto basekhona izandudumo ezimandla phaya eMpuma Koloni ngokunjalo nakwendawo ezikwintshona yaseFreystata masijonge into bawona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho ndithi noko kuphantsi kufudumele phantsi kulo lonke ilizwe amaqondo abetha ku18 eKapa Lodumo eRiverstile ngokunjalo naseVostile ngelixa ingu11 phaya eSutherland thathisa amaqondo 23 eUppington kanti ke phaya eKomani ngu17 ngelixa eSajonis ngu21 19 omhle eGauteng zebe ngu24 ePhalaborwa xa hlabela mgama sijonga ngomso kufudumele kulo lonke ilizwe sabonto bamaqondo abetha ku37 phaya eUppington dethethe bakuyatshisa ze kufudumale ke kanti kakhulu naphaya eKimberley nalapha amaqondo ebetha ku34 kuba ke wena useVostile lindela u32 ngelixa kupholile kwindawo ezininzi eSempuma Koloni 23 eWilson yamalinde eQunube eMonti phaya ngelixa Makhanda engu22 eGauteng 31 ze ibe ngu34 phaya eLiphalale maniphela emehlweni nisanhliziyo kamnandi mawethu.